Hewan laut yang bisa mengubah jenis kelamin. Salah satu fakta unik yang mungkin belum banyak diketahui adalah bahwa beberapa hewan laut, seperti ikan badut, dapat mengubah jenis kelaminnya. Ketika betina dominan dalam kelompok mati, ikan badut jantan terbesar akan berubah menjadi betina untuk menjaga kelangsungan populasi. Proses ini memungkinkan mereka untuk beradaptasi dengan lingkungan dan memastikan kelangsungan hidup mereka. Wow!